Lakhai 24 Deopani constituency angkang arlo ongdung PMAY-G ahemso kekimpi atum pen patang pipedet. KAAC pen PGR VGR alongle along eviction keklemji puke lamkansi keklem, lasi Paipai niphai 10 arni puthot Karbi arat chingrumpet pen chesongthuji. Lakhai 24 Deopani constituency angkang arlo ongdung PMAY-G ahemso kekimpi atum pen patang pipedet. Lasonsi Lakhai 24 Deopani constituency keparlopon Deopani Badhuram Terang arong along ningkan isi sose kekimpon PMAY-G ahemso nonpu anta patang piponpedet. Laso ajok rat atum birta chetai along an ning kangsamse alamthe pherangke athengno ningduk chepaklangpon rinti. Lapen birta kelongpon atengke Badhuram Terang arong along homphlikep sose ahem do pusi hadak arat pen birta longpon. Lapen laso ahem kekimpon along contractor atum amen keklangpon lake Siboram Rongpi lapen Bodon Teron pu henlo. Alanglitum kekimpon ahem nonpu ta tingki pipe lapen arpong kangrai anparta inghap kave haihuisi nonpu ta ingtonplenglo. Lapen ongdung ahemso arlo ke hen phurui kecho eme adim ta dolo. Lapen ongdung ahem along ke kangram habit ason an keman ta dolo. Bonta kecheklemponji aphan nonpu ta alam chethanponpelang puta rat atum pen lamthe longpon. Lapen labangso birta kerip dambom along hadak arong asar akehai Manob Terang ta methang arong along kemesenji aphan kamatha pen nangchehumridun nangchelangdun. Anparta alangli pen joksita bangso akam abangke ning ingsam un-e pusi ningjeponthiplo. Lapen anparta rong asar akehai Manob Terang pen kaningjeponthu atengke non kedobom asorkar atum kipu poriborton pu alamthe non abangke khali borton pinaklo puta alangli pen ningjepon. Lapen puthot alangli kaningjeponthu lake Deopani Badhuram Terang arong along ta ladak local MAC akehai Sorbon Kumar Telenga alangli sitame nangkahumri kevang pen kopi akesungsi rat atum kachingtang bom ma pu birta nangche-envek nangji. Lapen tovar kememe pen ajok lo kecharli a-osomar anparta kachelang an atum ta kasiksak thetan khangjanglo puta klardak pen ningjepon. Lapen jasemet non ketangte ahemso kedo an sita non chiklo ejon jonni angbong jongsi cheklem pen chepatangtedet pulote neli rong asar penta kaprek asai angdeng sitame dengpon thunangkokpo pusi birta chetai along pen contractor atum aphan klardak pen pachinipon. Tangte angton pen pini abirta langpon ik sinang. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. Kalanglo, dak itum Madhuram Terang along 1952 aningkan dak establish bonsitame ladak government pen ilitum aphan thangnat akerap ave. Lake kadokave thekdam longlo, chethan lapte mekri jangring asonsi mandetpo. Lasi ladak abangke Madhuram Terang Forest Village pusi dak amen ta dolo. Si bonsitame penang an asorkar chelardet aphi sitame ladak abangke sorkar pen thangnat akerap ave. Non jongjong nanglitum vanglo je ladak hemso ketangte pu abirta longlo. Ahok lake tangte, hemso kekimlo, bonsitame completely patangte. Apoisa ta olai laplo, lapusi neli ta rong asor pen birta long. Apoisa ke-olai ahut abangke la contractor atum abangke ahem dam, bank along dunpo, haladak pen masi poisa ta endungdet lapusi birta kelong. Lapulo tangte BJP sorkar atum poriborton pu alamthe ke-enpon ke dak ke khali borton si mandetpo. Lasi non la contractor dak nelitum arong aphan chot le neli pudamdetlo, all Karbi Anglong angkang aphansi neli pudampo. Je lapuson ahemso tangte, nan mane hem latrine hem tangte, mane hem la tovar tangte, tangho lapu tangte pu development ahin keklem do-o, ba ketangte do-o pulo tangte, lahai keklem atum aphan jongjong neli rong atum aphansi pupo, neli rong along keklem la hemso keklem atum abang kopilo, monit aphan mate methang jongjong arong aphan kangjinso aning ave ma? Lalo neli isi karjupon kangtung ke. Lapente ladak arong abang ke kesung keboi ke 1952 pen non 2024 nangplengtanglo, 72 years plengranglo. Sitame ladak abang ke hemso ta chetanglaplelang non anta. Latrine hem chetanglaplelang, kejun alang ta ave, tovar ke lake chipru kecho tovar si mandetlo non. Lapulo tang dak lo kecharli osomar atum ta sungpiklo. Kedo ahem ave, hala api apo atum abang osomar aphan lo tang pacharli poma hem tong chikimpo. Jo, osomar jongsi dak pen kecharli avarsai ta sorkar atum pipon thekthe pote development pu alamthe ke-enpon ke dak ke thang kadevelop jang theklangklelo. Lasi non dobom Deopani homosti MAC Doctor Thanghwala, MAC Sorbon Telenga, alangliphan ta neli kachiningridun kangtung ke lahenlo je, আপুনি আপোনাৰ গাঁৱত এবাৰ আহক, যে আপোনাৰ মানুহ, আপোনাৰ আণ্ডাৰ কাম কৰা কণ্ট্ৰেক্টৰবোৰে ইয়াত PMJAY ঘৰ যোনে কণ্ট্ৰেক্ট লৈছে, যাতে আপুনি গম পায় যে ইয়াত দিয়াটো দিছে, নিদিয়ে বুলি আমি নকওঁ, দিয়াটো দিছে, কিন্তু ইয়াত ঘৰ কমপ্লিট কিয় হোৱা নাই? এতিয়া বছৰে বছৰে হৈ গ'ল, ঘৰ কমপ্লিট হোৱা নাই। তাৰপিছত য'ত য'ত ঘৰ বনায়, তাৰ ঘৰৰ ভিতৰত এতিয়া জংঘল হৈ গ'ল। যে তেনেকুৱা অৱস্থা হ'লে আমাৰ গাঁৱত বিপ্লৱটো কেনেকা হ'ব? এইটো আমাৰ এটা প্ৰশ্ন। Lasi ladak a contractor abang ke Sivaram Rongpi lapusi neli rong asor pen birta long. Alangliphan sitame neli kachiningri kangtung lalo, je alangli tame keklem chokchedet tahai pu. Dei hot chokchedetlo pusi neli pudampo, neli rong asar pen chokchedetlo pupo. Emethang arong aphan jongsi pamesenji pute emethang arong amonit alongsi daito do. Rong agaonbura le daito do kali. Rong agaonbura anuvet thangta thekthelo. Neli nuvet neli thangta thekthe. Bonsitame labangso arong, Karbi arong ladak konat aso inut ta dak ave. Karbi arong chadi, Karbi Anglong kang pulote Karbi arong ke tanglap nangji pulo lahai ke. Ta Karbi arong dak idon ta Karbi pen akaprek idon ta dak ave. Tangte la-an det aphi ta kopi apotsi ladak hemso ta tangte tovar ta nanglele, latrine hem ta tangte kejun alang ta ave, kopi apotlo. Dei, lasi la non charibom a sorkar atum sitame labangso adak akeduk kesung abang ke munthira vangra asai abang nangraptha. Karbi arong angse, Karbi hijan chijinso tha. Lapente kedamtang apor ahut ta nelitum social media ahin lapen itum media through di pen name Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta chiningrilo. Doctor Numal Momin non Bokajan MLA ladak neli hemsi vanglo, vang pen Hima Malini ang-om kenai ason thotsi tovar nabonai pi pu. Chu kedamtang ahut ta neli ningjelo. Rong isi atum ta dak penang an chiningrilo. Bonsitame Hima Malini ang-om ke chipru cho-etlo jo non ke. Hima Malini ang-om kenai ason thotsi tovar nabonai pi pu ke. Non Hima Malini ang-om ke chipru cholap asonsi mandetlo. Lasi char klemji pulo tangte klem pamenot, rong asor thang nangpasiksak dunde, thangta nangpasungse. Majok aphan ta pasungse, sob aphan ta welcome lo. Kemesen akam pulote always welcome lo, klemnon. Sitame kechokche along pulote emethang amonit le chokche, botame emethang amonit tame kolamthe isi arju nangkok. Lasi Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningrilo, nangli ladak charibom leaders atum abang ke, neli dak arong abang ke nangchechar chedet asonsi mandetlo. Athe dak arong keduk kesung abang nangchinedet ajoinesi, ladak arong development lapen kelong nangji ason longledetlo lapen chingthur thekthedetlo. Lasi nangliphan nelitum Madhuram Terang arong, neli rong asar pen ning aklong pen chiningrilo. Batai isi nangli nanghumri tha sir. Nangli nanghumri ro, ladak kopisi keduk kesung ama neli methang mas nangliphan nangchethan dunji. 1952 establishment pen non an kopi pi development si kedo ma, kave ma, neli methang ma nangliphan nangchethan dunji. Lasi lamthe ta pading oilo, chorolo, lapente Karbi Anglong angkang along ke lason thot a situation ma kaprek adim abang thekdam longledet asonte pusi ta ningthi athe ningdukdet, Karbi hijan si kedo, monit si kedo apot. PMJAY ahem ta keduk kelak aphan padonang pusi bang sorkar atum ke kepilo apot keduk kelak atum pa-en nang, padonang. Bang hem rit do mo ave, ekdom sining longle checharlap ahem ta do, lasi jinso ra alanglitum aphan labangso ahem bang patangpi nangpo. Lapen non la ketangte ahem anta la chiklo jon jon ni angbong tangte pulote nelitum rong, neli rong asar ahin pen tame kaprek a step bang dengthu nangkokpo. Sokpo kadi. KAAC pen PGR VGR alongle along eviction keklemji puke lamkan si keklem, lasi Paipai niphai throk arni puthot Karbi arat chingrumpet pen chesong thuji. PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan eviction mate ketharle-et nangji pura Karbi arat atum thurpaksi erset rungset nangchesong bom vangbomlo. Bangso kachesong ajok sai jokje KAAC kechari atum ketharle-etji aphan hukum alo paklanglo. Lapu ihin anat ke tharlepo pusi rat aphan thanbomlo. Halapu ihin anat ke PGR VGR angkang arlo nonputa government kachingthur asai amo keklem kangton abang ta theklongle. Lasi KAAC kechari atum PGR VGR angkang arlo eviction keklemji puke drama mate lamkan keklem asonsi theklong ronglo. Bangso aputhak Karbi arat atum chechak prong nangne pu athepi enponsi Jakhongpo niphai 27 arni Diphu Arboretum Garden Cafeteria along Song Dhorom Party alam chipupepin pen Karbi Ove Kimi asongja atum arsikjet pen chingki chingvai ponsi Karbi tangte Karbi pu athepi enponsi kevangji Paipai niphai 6 arni Diphu rongsopi along rat thurpak kachesongji kepadoponji aphan cheparai ponlo pusi pherangke amei kangni ahut alanglitum ningje pon rinti. Tangte alanglitum kaningje pon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Ke kedo-an aphan choro pajirlo. Pini dak Diphu rongsopi Arboretum arlo cafeteria along pini kachingvai abangke jasemet kephapon abangke Phelangpi arat pu pensi pini phaponlo, kopine asong pu pen le kephapon ke kalilo. Si pini kepha ta rat chari asong kedo-an aphan ta lo pajirlo, anparta hamphang along lo charli asong punon, so-arlo asong punon, kedo-an aphan ta kachini an ke netum ke pha pachetang pondetlo. Lasi kevang kevangve ta dolo, seta kevangvelang atum sitame non ephrang ke vang nangpo lapen vangji pusi netum ahin pen ke ningje pathe ponpo. Lasi asontin amat ke party alam ke cheton-e nangne pu apotsi ason pen ason kethak pon nangkoklo, si non ason son ta kedamtang mo het ani ta pulo. Thangthang achiklo 20 arni dak Karbi Anglong arlo song kedo-an lapen kethe kere kedo-an chetong phrongsi laso ta chipulo. La PGR alam aphuthak abangke ilitum rat chari alam pen ke jasemet ke patiptedet nangji pusi laso alamsi pulo. Lasi nonsi laso angthun ponbomlo. Lasi pini kachingvai kachehang nangkok athe abang jasemet council kachari atum ilitum aphan jasemet ke lam ahin kaprek pondet asonsi theklonglo, lam mate lam chobaidet asonsi theklonglo. Kopiloma pulo tangte High Court order dokok amatsi nelitum katharle asai angdeng abang klem longledetlo pusi jasemet ke rat aphan kethan. Seta labangke ahok alam kali pusi pu nangkokpo. Kopi apotlo pulo tangte High Court pen abangke bang 22 a petitioner mate case kipi atum, hala bang 22 atum aphansi non la eviction keklemji pu council atum notice kipi. La don 22 aphan abangke non amat abangke tharle pon longlelang pusi kipu. Mo mo ta tharle longle pule pu kali, non ephong court along hanghe aphrang pulo tangte non Paipai achiklo 5 arni laso angbong abangke tharle pon bitha ponsi kipuchot. Lasi lake dak don 2000 sose aphai do, 10,000 sose dak aphai do, halatum aphan ke tharle ri pule court ke kipu kali. Lasi laso alam abang jasemet ke Karbi Anglong arat abang kachini abang klardak nangji. Lahai thelo, lapen theni abangke dak jongsi PGR VGR lo pu pangdak-etlo, eviction notice pi-etlo tharle nangpo puta, thur nangpo puta. Ante thur nangpo pu jongsi a-order pi-et aphi, dak abang beha bepar abang klem thu longlang pulo tangte kopilo ante lake. Tharle nangpo, thur nangpo pu order pi-et aphi dak abang sai tiki longbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake. Thur nangpo dak pen, cheterek nangpo pu order pi-et aphi ladak abang kopine sorkar pen kipi a-developmental schemes abang klembomlang, hemso ta kimbomlang, hemthe ta kimbomlang pulo tangte kopi akatharle lo lake pu abang charju nangkokpo. Lasi ladak abangke parlin parlo, ihin abang thur nangji pu ta pubom, ihin abangke beha bepar ta paklembom. La abangke chetonte-etlo, chekengke-etlo la abang. Lasi pini abangke dak song do-an sitame pini chetong phrongsi chingki nangkoklo. Si pini dak kacheparai pon abang lahelo, non Paipai chiklo nangkeleji 6 arni abangke Birla pen dak council achatai along an abangke armu chejeng vangpo, lapen laso arni abangke Pinpur alo abang pajir nangkokpo, lapen isi sikvot alam abangke pu nangkokpo, council atum jongsi katharli asai angdeng along abang jongsi kapangkre dobomlang lapen alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte la-an sose sikjit akachesong Karbi Anglong arat thekphrong manghuphrong lapu-an angdeng abangke lake deng nangkokpo. Jongsi council kachari atum abang alam katevarji aphan bor-i ponbomlang pulo tangte. Lasi jasemet Karbi Anglong arat aphan labangso achatai pen nelitum kachiningriji abang lahelo, pini ke kopine asong pu kali, kadokave ta song aphan ha hem chibide kangkoksi pini dak inut a-Karbi, inut Inglong arat pusi dak pini nangchetonglo, chingkilo nelitum. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an non nangkeleji Paipai achiklo, August achiklo 7 arni mate 6 arni abangke ilitum methang methang ajakong pen dak Diphu rongsopi an ke nangpaleji lapen nangkachesongdunji aphan abang ilitum ahin pen ning aklong pen chiningrilo. Lasi lason kaprek alam ke ilitum mo chethan ponthu nang. Klembangphu do-an aphan sitame labangso pherangke amei chopha pen nanglitum labangso achatai along kevang apot kiro parpikpiklo. Si jasemet pet pini nelitum pherangke kepha pen labangso achatai pen Karbi Anglong arat atok ano kedo arat aphan kapachini kangtung abangke jasemet pet labangke PGR VGR mate Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum remhok na, Karbi atum haivek nangji lapen Karbi atum kachesong chunvek nangji pu labangso ase angtong kedo labangso thepi pensi pini labangso pherangke amei abang kaphalo. Si jasemet pini labangso pherangke achatai pen kechengsi alam pachini kangtung abangke kedamtang niphai 11 arni labangso kechengsi kachesong kangthurthu labangso Karbi Amei pu labangso Karbi atum thurpak pen labangso kachesong, halaso angthun chesongdet pen niphai 12 arni alanglitum eviction notice pilo. Halabangso eviction notice pidet pen atumi an abangke niphai 26 an abangke ni 15 kechoklo mate halabangso notice ateng pen ni 15 angbong pen alanglitum ladak pen cheterek nangji pu halabangso lo kepi ke atumi an pleng-etlo. Si atumi la mate atumi dik an abangke CEM Tuliram Ronghang alangli lam kapangdak ateng pulo tangte don 22 atum halabangso eviction notice pidet pen mate dak eviction klemji pu halabangso thepi pen High Court along alanglitum lamhoi pidamdet pen stay order mandet apotsi eviction abangke klem nodakpo mate hem abang tharli nodakpo, amat non abangke alanglitum abangke lahai pai kangkai, kopine fencing, kopine biri bithung kangkai halapuson si hadak abang klem rongpo pusi alanglitum pangdak. Lasi jasemet pet abangke ilitum klardak alam kachinine abang isi abang kenangsot abangke halabangke PGR VGR along aron ri pen kedo don 2004, 2004 household atum si hadak la aron ri pen kedo pusi isi a-record mate ladak la circle office pen abangke longponlo, alanglitum riponlo. Halaso angbong pen don 22 mate 22 household mate 22 a-family atum si court along ke pali damchot lapen stay order puta kali, atumi dik arni si pini laso penang alam pangdaklo. Ahokpet abangke kre kedamtang 12 arni labangso PGR VGR aputhak kechengsi labangso keche kebe atum la don 22 atum lamhoi pidamdet pen council atum, standing council atum dundedet mate council atum advocate abang pali damdun, pali dundedet apot abangsi ahokpet abangke puthot thu non next date abang pinangkoklo abangke non puthot thu niphai 5 arni abangsi labangso case abang vangpo. Lasi amutpi abang itum lang nang pulo tangte non abangke keklem kapangkre asonsi itum penang theklong lapen keklemkledetji kethai lapuson kaprek kaprek lapuson kachetevar kachehekji, konai aphan karvakji, okdai kapinchong halapuson atomon abangsi itum theklong-iklo. Lasi chu kachesong angthun jasemet abangke itum chu kedamtang amei along ningje thiplo, kachesong abang pirthe council atum jonghele cheparai jat le klem angdeng dengpon, jonghele alangtum order abang papass, jat te alangtum cheklang, jat te alangtum klem pusitame ahut amutpi abangke ilitum ahin pen hem ketong hem kiru lapen amutpi keklem abang thekpon longle tik abangke ilitum abangke kachesong abang sase lapen ingtonte lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso kachesong amedi abang pamep longle pusi kedamtang apor ta thanlo lapen anuttin ta labangso chisik mek-et pensi kedolo. Halasonsi hala kedamtang angthunsi, halaso angthun abangsi itum non riponsi pini abangke ladak Arboretum Craft Center laso cafeteria along kedamtang halabangso kachesong angthun halabangso Karbi Amei kechengsi chesongdet pen angthun angdeng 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 vangsi pini an abangke ilitum la phelangpi arat atum jasemet pet haladak areng ahu keso, haladak alongle phelang aphong aphong areng ahu keso, dak alongle phelang kedam nang longle phelang nangkithi pen cheklong angdeng angdeng halaso kesung kepho kachechak un-e si jasemet pet nelitum ke jongsi halabangso PGR VGR eviction jongsi halaso kachesong jongsi chunchedet pulo tangte ilitum ahin pen abangke do un-elo lapen hadak Kopili arat atum ke reng un-elo mate phelang Phelangpi arat atum abangke kedo kethak abang sungkrung chadipo pu halaso pathe pensi pini ilitum dak Phelangpi arat pensi Karbi Anglong along party do-an, song do-an, organization do-an, hamphang song do-an aphan sitame nelitum abang isi invitation mate chophalo, labangso along isi bidi sore chepachoi seroi pen kevangji lang arni keklem kedam pen isi cheroktok pen kosonsi kapachundetji ma, kosonsi rat kangthurji ma, kosonsi council atum lapen state government atum non anta lamthe isi chepaklangkle pinlang, halaso apotsi non state atum tame labangso PGR VGR kachesong along kosonsi athepi kirip thipji ma pu halabangso thepi ensi pini mei phalo. Sitame penang asong atum party do-an aphan nam, atum aphan name chophalo lapen anparta hamphang song do-an.